chin lan cu e mui ruang mang ai. Hoi na usih lenrual lungkhat tein kan ram tiang vai par bang par ter ṭhan ding in semmo rual le nunau aw lungdong hlah u. Zamual nan liam ni Chinram chum mui tung e lungthin a vai ar bang nan mi khun kan vai hna. Mitthli rial ti bang zawr in bang kho lo e zei bia an chim kho hna lo chuahsem rual cu. Nan ruak cu puan in an tuam leng rual hna nih sunsaknak phun nan ruak tuamnak puan cu tling hna. Nan bulnak ca din thil phun tling cu keng hna nan rauthla tal in hi cu mu ve hnga maw? Hoi na u si lengrual lungkhat tein kan ram diang vai par bang par ter ṭhan ding in semmawng rual le nunau aw lungdong hlah u. Kan miphun ngaknu le lungdong in kan miphun le ram caah dir in hmai nor chin u law. Bawipa nih teinak cu a kan pek ko lai. Ram le miphun ca nunnak a liammi hna nan thisen cu a lang in a luang lai lo. Bawipa nih thluachuah pek lai i kan ram cu kil cang lai. Kan tuar kho hrim lo Cerlian nih liam tuan cu kan ram vengtu misat khuakhen palrual hna aw. Run chung then ding za mual liam kan siang lo nan thisen man in kan ram a tleu ve lai. Chinland ralkap hna nan biar tung reng chin law kan ram chung mui khuadei fingrei a cat den cang. Israel Pathian nung kha bochan buin David bang do law Goliath kha kan tei lai. Hoi hna usih lenrual pumkhat tein kan ram riang vai par bang par ter ṭhan ding in semmawng rual le nunau aw lungdong hlah u. An thisen chuakmi Bawipa thluachuah pe law Israel ral tuk bang kan ram thisen in luang. Calvary tlang thisen luangmi a luan e van arfi ceu cung Pathian nang lawng kan ngai. Hoi hna usih lenrual lungkhat tein kan ram diang vai par bang par ter ṭhan ding in semmawng rual le nunau aw lungdong hlah u. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi November thla ninga kum thong hnih kum 23 si i kannih atu America ahcun daylight saving an ti i nazi kan suimilam tem kha nazi khi suimilam pakhat chung khi hnu ah kan thawn kan ti lai maw hmai kan thawn kan ti lai maw zan dang in ai pakua si tawnmi kha atu hi pariat a si nain ka dang ah kha cu ai khat ko caah khan pariat in atu hi kan thawk cang. Le East, US ah cun Eastern Time pariat, Central Time cun pasarih si lai cu. Cun Vaurong hi kan thawk cang lai. Ka dang ah khan cun ai khat men ko lai. Kan nih lei tu ahcun a caan kha a van i thleng. Si. Tuzan Vaurong program hi ka hin khin Pu Van Lian Kio nih a van kan ṭhutpi khawh i Pathian nih himnak, damnak a pek i a van kan ṭhutpi khawh caan cungah tampi kan i lawm. Kan dothlennak ah amah zawn in active tak in ai tel i a kan telpi i tu khuakhan lairelnak ken kip ah khan hmual nei ngai le pical ngai khin atu hi kan ram do kan ram kan miphun ca hin khual zong a tlawng i a kenkip ah i pha zo ngai ka ti lai ma i pha zo lo ngai ka ti lai ma cu karlak ah cun tu a cawl cuahmah mi a si i aman kan ṭhutpi khawh caan kan i lawm i amah hmurka tuzan hi kan thei kan ngai hna lai i cu rualrual cun tuzan hi a donghnak a si lai. A donghnak ka timi cu atu i kan ralkap hna thilpuan lum zalhpiak cawkpiaknak ca program kha tuzan a kharnak a si lai i kha i kut a samh duhmi siaherhnak a neimi paohpaoh nih tuzan ah hin kut samh dingin kan sawm kan in cah duh ṭhan hna. Minung zeimawzat nih khan kan ralkap hna caah khan kut nan van samh cang hi khakha a ṭhahnem tuk lai. Kan kuat tik hna ahcun khakha an i lawm taktak, an i lawm taktak lai. Khakha dawtnak taktak a si. I zawnruahnak taktak a si. Nan cungah khan kanmah zong kan i lawm. Anmah chinchin cu an i lawm chinchin lai ti kha kan chim cia khawh. Midang cio zong nih khan kut samh khawh ka van i zuam rih ko hna ti zong kha van chim ka van duh. Cun kan page zong kha share piak lo cun Vaurong hi kan kal kho sasai ti lo. Cun share piaknak kan bawmhchanh kan hau. Rak kan share piak cio rih ulaw cucun star peknak siseh Vaurong thazaang peknak zong kha rak kan tuah piak rih ko ti zong kha sawm ṭhan nawl ṭhan hna ka van duh hna. I Vaurong hi thlacamnak te kan thawk tawn bantuk cun keimah nih thlacamnak in ka van thawk lai. Lianngan bik Pathian Bawipa, tu caan zong Bawipa nangmah nih na kan phakter ṭhan i zeizong vialte hi nangmah kut chung um dihmi kan si. Bawipa kan Pathian kan nunnak, kan damnak, kan khua kan caan le Bawipa tulio kan ram kan miphun vawleicung pumpuluk thil cangmi vialte cungah nawlngeitu na si. Nangmah thawng lawng tein hi thil vialte hi Bawipa a cang dihmi an si i tuzan zong Bawipa kan nih Vaurong team zong hi kan dothlennak caah ruahnak thinlung in hmur le ka in chaw le va in thazaang peknak program thok ṭhan kan i tim. Nangmah nih kan caan lam kan hruai law kan telpi rih law hram thawng dong tiang na thiang thlarau lam kan hruai ko tiin Khrih Jesuh na min thla kan cam pa kan Pathian. Amen. Siseh si ahcun se Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van chanh lai nangmah rem a ṭha herh ding khan kan hruai rih ding caan ka van pek. Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan hi kanmah umnak zong kha suimilam kha a van i thleng ve i a tuan tuk rih ti phun khin ka ruah i Zoom kha ka, ka rak lut bak lo. Pu Thawng nih zia nan luh cang lo van ti suimilam thlen ka tu zing zo ruah awk ka van thei ve lo i kan nih in cun pasarih si cang cu hlan kha pariat si kan nih khan pasarih han si. Hon tuan deuh ngaimi khi lo i a ṭha ngaingai. Rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Dothlennak hi kan kal cuahmah, teinak kan hmu cuahmah i thazaang chuah chin lengmang kan hau. Zeicah kan ti si ahcun kan kal cuahmah, kan i do cuahmah, an ṭang chin lengmang. Kanmah zong kha ṭang chin lengmang kan hau a lam kip in. Kan thador a ngah lo, thachiat a ngah lo. Cu hlan nakin kan i zuam chin lengmang kha hau ve. Cu hlan tluk zong kha a si kho ti lo. Anmah ralhrang lei zong hi a si kho chungin an ṭang chin lengmang ve. Cu ve bantuk in cun kanmah zong hi ṭang chin lengmang kan hauh caah atu bantukin zan fate vaurawng ngol thiam loin kan rak aunak kha a si. Tuzan kha kan ralkap hna thilpuan lum cawhnak ca tiah tlangtar in zerh hnih kan aunak a donghnak a si cang i tuzan ah hin a si khawh chungin nan kut rak samh hram u. Cun arfi nan kan pek tawnmi siseh, phei share nan kan tuahpiak tawnmi siseh, pehzulh tein a rak kan zohtu mizapi nih zaangfahnak tein rak kan tuahpiak ṭhan ko ti kha ka van in nawl ṭhan duh hna. Ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna zeitik paoh upatnak kan pek hna. Ram le miphun kan ram le kan miphun ral kan dohnak ah harsatnak a tong i hliam a tuar i thong a tla i rawlṭam tihal in a ummi mipi ram chungah harsatnak a tongmi vialte ramleng nih ramleng ah khua a sami Chin mipi hna nih zeitik caan hmanh ah philh loin thlacamnak an siseh kan neihmi chaw le va kan pek khawh tawk an siseh thazaang chuah in ṭanpi chin lengmang ko hna usih ti zong kha ka van nolh chih duh. Tuzaan hi hika Pu Van Len Kio kan sinah a rak ṭhu. Pu Van Len Kio hi kan hnu zarh hrawnghrang te kha khualtlawnnak in a rak tlungmi a si. Malaysia UN zung ah siseh, a dangdang ah siseh, rianṭuannak tonnak tete te kha an nei. Kha bantuk kan miphun kong he pehtlai in an rianṭuannak kong he pehtlai in mipi sinah update tuah duh mi tete zong kha tuzaan ah a rak kan tuah lai. Tuzaan ah a rak kan ṭhutpi khawh caah kan i lawm. Tuzaan ah hika hi kanmah team chungin siamah Meli Sui zong Australia a tlawnnak in tuzaan hi a rak ṭhu kho i zan fate in khika lei ah caan a nei i khualtlawnnak hmunhma in tuzaan a rak kan telpi khawh caah zongah khan Meli cung zongah lunglawmhnak van chim ka van duh hmasa i kan i lawm taktak. Asiahcun tuzaan hi ka hin yang yang hla in kan van i tong kho hmasa lai maw? Tlamtling lai maw? Asiahcun yang yang hlasa ding kan van sawm hmasa ta lai i cu khawh in cun biaruahnak lei kap ah kan caan kan kalpi lai. Hello, hello. A oi thek lo maw? Pu Mawi. Ai thei music. Chakhat the ma. Kai lawm tu zing zong ah Pathian nih caan ṭha a kan pek le Pathian min ka thangṭhat. Tu ka van sak dingmi hla hi na sunparnak a si ahcun timi hla si lai i a phuahtu le satu hi Esther Van Hnem Sung si. Zaten thazaang la ding kan sawm hna. Ka chim hlan in ka herhmi thil Bawipa na hngalh dih ca le kan hal hlan in ka duhmi thil na hngalh dih ko ca ka chambaunak ratpi loin thangṭhatnak kan pek Bawipa na sunparnak a si ahcun na duhnak ka cung tlung seh. Caan tampi na khuakhannak hi theihthiam har ko hmanhseh. Caan tampi ka tonmi thil hi tuar awk har hmanhseh. Ka mitthli tlaknak hna le lungkuainak nih na sin an ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai an ka kunter. Ka ta an si cang tiah ka ruahmi hna lak ṭhan an si zongah na sunparnak a si ahcun Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Ka tuah hlan in ka ruahmi thil Bawipa na hngal dih ca le ka thawh hlan in ka kalnak ding na hngalh dih ko caah phuhrunnak zeihmanh um loin ka sining dihlak kan pek na sunparnak a si ahcun na duhnak ka cung tlung seh. Caan tampi na khuakhannak hi theihthiam har ko hmanhseh. Caan tampi ka tonmi thil hi tuar awk har hmanhseh. Ka mitthli tlaknak hna le lungkuainak nih na sin an ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai an ka kunter. Ka ta an si cang tiah ka ruahmi hna lak ṭhan an si zongah na sunparnak a si ahcun Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Lei harnak chungin kan nun luatter ding kan hal lo. Vawlei chawva in kan nun lawmhter ding kan hal lo. Siseh tuar zathiamnak thinlung ruahnak run ka pe. Miṭhalo hna kut chungin luatter ding kan hal lo. Dotu hna cungah lehrul cham dingin kan hal lo. In khawhnak thazaang le ngaihthiamnak thinlung ka pe. Ka mitthli tlaknak hna le lungkuainak nih na sin an ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai an ka kunter. Ka tan si cang tiah ka ruahmi hna ka sinin lak ṭhan an si zongah. Na sunparnak a si ahcun, na sunparnak a si ahcun, Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Pathian nih thluachuahnak pek piak seh kai lawm. Kan i lawm tuk yang yang. Ah kan far le hi pakhat um lo zongah pakhat zingka thawhka tete hlasak hi Pathian zaangfahnak nihin ni tiang chambau lo tein nan kan sakpiak khawh pengmi hi kan i lawm taktak. Pathian nih damnak in pe chin hna seh. Khah tuzaan ah rak kan zohtu mizapi kut van samh ko u. Siamah Meli ka van in sawm ta lai i kan ralkap pawl thinlung ca tlang kan au i nang Australia na vak i na thei lo men la. Tu hi kan duh ning in a chuak lo nain tampi thazaang rak chuahmi zong cu an um i van sawm ta na nik tuzaan a rak kan zohtu mizapi sinah van angkilum zun zeizei tal na van chuahpi khawh hnga maw? Midang hi kan au tuk cang le. Ah, siseh, pamawi lunglawmhnak tampi ka nei. Ah, a hmasa bik ah, ah, atu caan ah hin vaurawng ah caan sau nawn caan zeimawzat te ah, ka van chambau i tuzing zong ka van i tel khawh ṭhan caah khan ah, lunglawmhnak tampi ka nei. Vaurawng kan ṭhin zong kan ngai tuk hna. A hlei in kan ngai hna. Mipi zong ngaih nan um tuk ti kha van chim ta ka duh i ah, atu hi ah, kan ralkap hna ah ca angkilum ah tlang kan au cuahmah lio a si ti bantukin khan Uh, atu hi kan nih lei November, December hi cu khuasik kha si cang. Laitlak lei khuasik, Hakha khuasik hna cu atu ru bak mi khi si, ho paoh nih theih mi khi si. E, ralkap hna khi uh, angkilum van angkilum hi thil lum hi a herh taktak angkilum lawng hmanh si loin khuasik ahcun moza te zong hi a herh taktak lukhuh te zong herh taktak natein cu vialte lakah atu angkilum hi cu uh, Laitlang khuasik a turumi khi cu ho paoh nih kan theihmi khi si ko i a caancaan ah kan ralkap pawl hna ka zaang an fak tuk tawnmi cu an kalnak ah angki lum hna ei awk neih lo caan ah khin an puanbu hna khi an i vur tawn hna. E khi bantuk tete in khin a si khawh chungin an pawngkam mei a ummi thil ei khawh simi paoh kha i ei in khan angki lum can ai ah khan an rak hman tawn hna cu hlan khuasik pawl zongah. E cucaah cun mipi zeikhom a si ah atu ah hin na angki lum zu zeizat dah na neih tiah in ti in hal cio hna usih law nan bizu le nan thingkung ah hin angki lum hi rel cawk a sa hnga maw ti kha a ke nih cun ka van tuak ngai. E sihmanhsehlaw atu ah hin kan ralkap pawl khi van zoh usih law angki lum zun zeizat dah na neih ti usih law a cheukhat cu an kalnak hmunhma ah Ral ral ruangah an thil hmanh lak manh lo, an angki lum te hmanh char manh lo in a caancaan ah hmundang ah an kal tak caan zong a va um lai si kaw. Angki lum tu khuasik si ve cang lai, angki lum kan i zalh cio ve te hna lai. Khi tikah nangmah naa zalh ding te, zun khat te tal, zun hnih minung pakhat nih zun khat te tal hi cu a kei angki leng tam deuh ka nei ko i kan ralkap hna ca tu atu kum cu zalh piak ve ko hna ning keimah aiawh ah kan ralkap pawl tu hi lum deuh in i hruk hna seh ti zawn ruahnak lungput nei bu tein kutsamh cio ding khan kan van in sawm ṭhan hna. I kanmah nih angkeleng zun hnih thum kan i hruk i i thlen cawkcawk lo kan neih lo kan neih lio caan ah khan ralram i ummi kan ralkap pawl cu angkeleng hmanh hrawh awk nei lo te khan an um hna. Khuasik lakah thir lengmang in an tuar hna. Mah caah cun zeikhom a si ah kan ralkap pawl hna caah hin angkeleng kanmah le kan ti khawh tawk in angkelum nang an caah atu lio ah kan tuah khawhmi cun angkelum te kha si ko. I angkelum ah hin thil tampi man tampi a man ṭha ṭha a man sunglawi hau lo a lummi te kanmah lei caah cun aa kai tukmi cu pawla fil than te cawk khawhnak te tal ah khin cun dollar fang 20 te zong in a cawk khawh ko. A tampi kan ti khawh lo zongah voikhat breakfast kan einak ding cio kha kutsamh cio ding khan kan sawm hna. Cun ramleng lei cu zeidah a si tiah cun zarkhat ah voikhat thlahlawh thomi kan si. Kan nih Kawlram belte ke thlakhat voikhat kan tho ko. Kan nih ci ka lei cu zarkhat voikhat thlahlawh thomi kan si. Nizan ti ni niruk ni ah khan thlahlawh kan van thawh cio lai ti kha zakhat ah zakhat a fiangmi si. E nizan zarhpini si e nan thlahlawh tangka ka nei bak rih lo kan ti sual ah khan cun kan lih tuk kha si. A ruang cu zarh voi khat thlahlawh thomi kan si tikah thlahlawh hlammi kan si tikah nizan na ruk ni te i zarh khat chung na ṭuan in na hmuhmi te ah cheuhra cheukhat zong si loin a cheu te zong kha kan ralkap hna caah angki lum te puan lum te ka ei ve hna ti ruahchannak te he ka rak samh cio ding in ka sawm hna. Pamuai kai lawm. Mah vial kha van si rih. Kan i lawm tuk. Si. Asiahcun a rak kan zohtu mizapi mizapi lei nih nan rak kan bawmh khawhmi chawva pe khomi chawva vaurawng phei siar tuah khomi nih siar tuah arfi a kan pe khomi nih arfi pek kha nanmah le rian cio nan ti khawhmi ah ṭuanvo rak kan lakpiak hram u. Atu cu Pu Van Lian Kio ka van sawm cang lai i an rianṭuannak kong he pehtlai in a herh a timi kha update van tuahnak caan siseh a si herhmi chimnak caan si rih sehlaw cu hnu ah cun hal dingmi a ummi halnak le i lehnak ti bantuk in caan kan hmang ṭhan te lai. Pu Mawi kan i lawm tuk. Vaurawng upa nau le hlasak thiam Pu Thawng Thang ika nan dihlak in kan i lawm. Ika ṭhutnak khawhnak caan pektu upa siseh, hi kan pa Pathian siseh, lunglawmhnak chim awk lo ṭha lo. I pakhatnak ah pahnihnak ah cun i kan Laitlang lei ummi kan ralkap le cun a ṭuan a ṭuantu dihlak sinah lunglawmhnak upatnak zong kha vun vun chimh ta zong kha ka duh fawn. Anmah um hlah seh law cu zei khualo ka kan kal kan cal kan kal cang lai i we have the biggest honor khi nanmah nanmah ruangah i cun hika i upa lei ti ko seh law kan nih Burma Advocacy Group kan hruaitu lam kan hmuhtu upa te hna anmah zong kha tuki kan kan convener Dr. Medley hi khual a tlawng i tuzan a ra kho lo i natein hmailei ah caan a ṭhat si cun kan kan ra ṭhan lai e tiah tiah ra ṭhan kan zuam lai e tiah kha ti i mati khan siseh law a tlangpi cu kannih kan rianṭuanmi cu mipi nan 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 theih pah ko lai i kan hi Burma Advocacy Group ti kanmah US lei ah zeitindah rian ṭuan khawhnak lam um hnga maw ti i a kal thluahmah tu kan si. Cun pahnihnak ah cun humanitarian aid lei in zeitikong dah Northwest Burma a Laitlang lei kha humanitarian aid in a kal chinchin khawhnak lam um hnga maw ti khi a kalpitu. Macun tu hi Burma Advocacy Group zong hi kum hnih kan si cang. American Baptist Churches program tangah kan si i an theih bantuk khan kan hi organization a ngan deuh 20 leng kha kan i fu ni ma ti khan kalmi cu kan si i tu hi kum hnih hnu ah kanmah ka ka convener nih hin khat cu si cun structure deuh in kal seh la ṭha men lai tiah kha a ti i phundang te simi cu anih cu. kum hnih hrawng hi kan in zoh hna i khoika dah khoika dah ah khi kal khawh ning zeidah kan tuah hmual an nei deuh lai timi kha zoh hnu in structure kha lei kha kalpi kan kalpi mi si. Hi tu kha November December hrawng hi ruahnak ahcun tu khi structure lei kha kal ding kan si i ma cun January hin phundang deuh in ngan deuh in ti ko seh law hmual nei deuh in kal chin chin ding kan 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 zuam mi cu si. E mah kha kan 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 kal lio cu si tu hi tlangpi cun pakhat advocacy lei hin kan Burma bill kha cu kan dih cang na tein funding paisa lei kha tu kha kan theih bantuk khan kan Republican House of Representative lei kha harsatnak tlawmpal te an rak hmuhmi kha tu cu dih cang ko nain budget lei kha an rak tuah kho deuh lo i tu kha December hrawnghrang hin cun 2024 caah khan khi khi kal khawh ding dinhmun cu kan si ko lai tiah kha kan ruah. I Senate version senator lei an ruahmi paisa zong a tam deuh mi lam kha a kal ko lai ti cu kan ruah i tu kha senators pawl kha push deuh cu kan si. Indiana senator te hna, cun Kentucky kan senator te hna, Florida te hna kha ke labor lei kal advocacy lei khan a kal thluahmah. Mah kha tu lio i hika US i kan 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 tuanmi ma cun tu i Pu Moe vun timi kha Burma Advocacy Group upa pahra hrawng kha Malay ah khan kal kan va kal i Malay in Thailand ah khan kan kal i mah kha India lei zong Mizoram zong kha kal ding kan si nain mah kha khi in Mizo lei kha election te hna um tikah khan a um lai tikah khan mah kha tlawmpal te next year ah khan si deuh seh law tiah kha upa le nih khan an ti i mah cun Malay le Thailand kha kan va Malaysia le Thailand kha kan va kal. I kei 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 hna cu Malay kha Malaysia kha ka phan bal lo i tu hi a voi khatnak si i thil ka hmuhmi tete kha kei caah cun a voi khatnak ti cu khi ke lei vorh ke lei khan mah hi zei dah si zei dah si ti kha deuh kha ka si i Asian Square kan ti maw mah zong kha a voi khatnak ka ka hmuhmi si ka nuam ngai te a tha ngai te very eye opener ka kan si voi khat zan kha cu signboard pakhat ka vun hmu i signboard te ah khan ka ngakchia lio i tiva i kan kal lio i nga fate nga hme te ten khin kan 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 ke te na kha vun lak tawn mi te kha zuk kha ka vun hmu zuk kha ka vun hmu i eh mah hi cu ziak ka ngakchia lio i nga kha si ko lo maw ka hei ti i a dang kha ka zoh kho ti lo i mah lawng kha ka vun zoh i chungah kal khawh si maw kan ti chungah khan kan vun kal i nih kha phundang deuh kha rak si e e Dr. Medley te hna kha te hna he kan kan vun kal i massage lei ah khan a rak si e mah kha tein zeilo ke lei massage ka si phundang phundang massage ka rak si lo i i kan thinphang ngai te nain na ten kei kha ka rak theih lo caah khan a kan hruaitu pa kha ka phan bal lo e ti ve i ma cu si okay kan ti a chung a lu hnu kan cun hi ka khin a tlun ah a cungah si ko vun ti ṭhan ma kha khi kan kan vun zei si 30 minutes foot massage kha rak si e mah kha kan vun kal i e naten ka zei lo mi cu tiah ka ka vun rel duh mi cu kan diaspora group Kawlram lei khan thong 80 kan um hrawnghrang kha ti si. Macun tu kha thlakhat ah thong nga hrawng kha mithar kan ra ti si. I mah kha kanmah lei lawng kan kan hawile Rohingya khan tel rih lo. Annih kha a dangte khan thong 100 hrawng kha an um. I diaspora group kha Shan lei zong an um, Karenni zong, Kaya zong, Laimi zong, Kachin Karen kan i fun pah dih. Kan i fun pa dih i mah kha meeting he cu kan vun tuah i zei dah si zeitindah kan i ṭuan pi lai ti ti khi kan vun hal tikah cun a pakhatnak i herh bikmi cu nan theih bantuk khan UN card kha va si ko i cun pahnihnak kha education ti si. Education cu zeitindah ti kan vun hal tikah learning center sianginn tete kha zakhat hrawng kha rak um i zakhat hrawng kha zeitin zakhat ti cu tiah kan vun hal tikah khan i mah mah kong zong kha tu kha Burma Advocacy Group nih ngan deuh in khan zeitindah bawmhnak lam um hnga maw ti zong kha kan vun kan vun rel si. Mah kha structure deuh zong ah khan a vun kal lai ti cu kan ruah. I Pu Moi, keimah lawng ka ka vun ka vun hal i nangmah nih khan na duh ning khan vun ti. Siseh, kan van in hal pah lai. Khualtlawnnak na story kong kha zeimawzat na van kan chim i a nuam ngai. Malaysia na voi khat phaknak a si ca zong ah khan tampi nangmah ca cun hmuh bal lomi tete. Malaysia kha cu inn le lo te hna kha ṭha tuk kho mu. Ṭha vai ah ṭha tuk i hmuh nuam kalphu kha a si ve hrimhrim. I tutan i atu na hon chimmi Chinmi min thong 80 na timi ah khan Chinmi dihlak in maw asilo sile zei bantuk phun in tahchunhnak Zomi hna khi nan hei rel chih khawh hna maw? Te kha chikat te. Sorry, si Chinmi ti si loin kan dihlak diaspora group Kachin, Karen, Shan, Karenni te hna cun Zo te hna zong kha an tel thong 80 ah khan anmah zong kha meeting an ra ve. I mah thong 80 kan si ma khan thlakhat ah thong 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 nga hrawng kha a hlei in rat kan ra ti cu si. E mah cungah khan anmah te education system kha tlawmpal te vun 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 kal sela pakhat kan hmuh fiang mi te so amak ngai ke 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 ma zong ka rak theih lo i ka Kachin nih khin sianginn learning center timi cu an tuah ve i an vun tuah ve i minung zeizat hrawng dah nan si tiah kan vun ti tikah khan 500 le ti kan si an ti. Saya pa zeizat ti 40 le ti si. Principal hne hna an ngei, assistant te hna an ngei. Ma cun theih bantuk khan khi apartment building kha vun hlan dih cu si ko i natein a hlei in an vun chimhmi cu UN UNHCR te hna zong an ra pah, ma cun embassy zong kha an ra pah, midang zong nih khan NGO te zong khan bawmhnak um e ti kha si. Pakhat kannih nau ka vun chim duhmi hi phundang ruah lo tein i vun hmuhmi Malay ka vun hmuhmi si. Malay Malay ah khan khi a um tuning kha si ko i mah cun a ṭhat ṭhat lo ti kha ke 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 ka chim duhmi si lo i ka hmuhmi kha si i midang midang kanmah Lai mah cun Laimi mah cun Karen zong khan si ve na ten kanmah Laimi kha kan vun kan vun hal tikah khan learning center kha tam nawn kan rak ngei. Pahra leng kan ngei. A khua hmin in kan ngei, a ram hmin in kan rak ngei. Mati cun saya zong kha pa zeizat kan ti rong kha paruk pasarih pahra. Minung tah zeizat kan ran ti tikah hika hin za le ti hrawng, hika khan ti hrawng, ma khan ti kha ti, ti hrawng. Ma cun bawmhnak teh te kan vun ti tikah khin a an har. Ka, ka chim duhmi pakhat cu uh, uh, an dihlak in Malay an, an dihlak deuh khin syllabus khi uh, Oxford le Cambridge kha an hman. Mirang holh in an hman. An i khat dih kan ti ko lai. Uh, cun kindergarten te hna kha cu phundang. Mah kha macun Kachin te kha kan vun hal tikah first grade to 10th grade high school tiang kan ngei ti si. Laimi Learning Center kan vun hal tikah tang sarih tiang lawng kan tuah khawh ti deuh si. Tang sarih hnu ta ti cun hmun dang ah kuat hau. Ti duhnak cu kannih kha kan i ṭhen deuh tikah khi organization a ngan i an rak tuahmi te he compare kan vun tuah tikah cun aid te hna funding te hna a kal ning khi an kan tei deuh. Cutikah cun a zeitin si maw tu Burma Advocacy Group no zong nih khin a ruahmi pakhat cu syllabus kha aa khat dih a si ahcun teacher certification te hna kha an herh tikah teacher training te hna kha an herh dih tikah mah zong te hna kha i fun deuh usih law ta Syllabus kha an duhmi Cambridge a si zongah Oxford a si zongah mah kha cu aa khat ko English si ko. Macun Kachin te hna an timi cu Malay ah mati khan Oxford te hna Cambridge hna hman tikah cun hi ka Jacksonville US an phan tikah cun Mirang holh an rak thiam deuh cang. Mah kha biapi tuk an ti. Ti duhnak cu kanmah tu Laimi zong kha i fun kho deuh sehlaw kan herhnak ah khan macun funding zong kha Burma Advocacy Group nih khan tuahpiak sehlaw UN lei zong kha pehtlaih nih kanmah nih khan ngan deuh in khi bawmh hna sehlaw ti zong kha tu hi kan ruah lio ti duhnak cu mi an i fun i kan hmuhmi le kan i ṭhen i kan hmuhmi kha aa dang tuk. A poinak cu kan fale caah a dang. Kan fale kan fale kha a tuar bikmi an si. Mah kha an rak tuah ning kha a ṭha lo ee ti ka ti duhnak si loin mah kha cu hika i a ummi u le nau, pu le pa, biakinn kawhhran organization organization te zong nih khin tlawmpal te thuk deuh in khin thu ruat pah seh law mah kha ṭha men lai ee tiah zong khi ruahnak khi um. Ka lawm. Ah, kan i lawm, kan i lawm. Sorry si. Ah, siseh, bia pakhat te theih kan van duhmi hal ka van in duhmi te um le tawi tein ka van in hal lai i ah tawi tein na van ka leh ve lai cu khawh cun update le herhmi te kan van tuah pah lai i ah UNHCR le acozah ti bantuk embassy ti bantuk nan va tong dih hna maw timi kha pakhat cucun illegal lawng te an si tikah tlaih le khih a tam tuk kan timi kha si tikah mah tlaih le khih an himnak ding caah UNHCR sinah siseh acozah sinah siseh kha pawl kha zei bantuk chimpiaknak le ṭuanpiaknak nan neihmi a um maw timi te kha kha te lawng kha van in hal ta rih lai an in tam deuh kan in hal ṭhan lai. Oh, ka lawm ka kan va kal UNHCR zong kan kal embassy kan kal mah hlan deuh te ah khan America kan kal Malaysia kan kal hlan ah kan hika i rianṭuantu USA PRM te hna kha kan kan hal i kha Malaysia kan kal lai fact finding kan kal lai kan va hmuhmi kha hika kan in chimh ṭhan lai kan kan in ruah ṭhan lai tiah kan ti hna i okay an ti i mah ni mah ning khan UNHCR kha kan va ton hna US cozah he kan kan i chawn kan kal ṭhan tikah US cozah kan chimh ṭhan lai tiah kan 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 ti hna. UNHCR an timi cu a paisa kha UNHA UN card na ti na vun timi registration caah khan uh, registration ca kan hun hnih a herh. Pakhat cu Malay cozah nih okay ti permission a pek hau. Pahnihnak cu UNHC, UNHCR nih registration tuah piak hau. Mah registration tuah piak ning ah khan paisa kha kan i khop lo ti si. A, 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 a tammi kha budget kha kan khat zungzal ti si. Kan nih kan timi cu okay cu si cun paisa kan in kawl piak a si cun mah kha UNHCR card kha a tam deuh nan tuah kho hnga maw tiah kha kan hal. Mah kha upa kan thlenh lai, upa sinah kan thlenh lai ti si. A tawinak cun US Embassy kha kan hal, kan chimh, kan chimh a hlei kan chimhmi cu Malaysia khin Rohingya kan kan u le kan nau ta hi priority nan pek tuk. Tu khi Christian te hna, midang te hna tampi an phan ve. But cun especially in the last 2 years, cu war an, an, kan, kan, kan ton dih tikah Rohingya lawng kha priority si loin Christian te hna zong diaspora group te hna zong dihlak in priority nan pek ve hau ti khan US Embassy sinah kan chimh. Zeicahdah US Embassy kan chimh ti si cun UNHCR paisa a pek pi tu cu US cozah a si tikah khan anmah embassy kha kan chimh hna. Embassy nih zeitindah an kan let ti si cun Burma Advocacy Group rian nan ṭuanmi hi hmual a ngei taktak kan rak theih. Cucaah cun nan va kal US nan kal ṭhan a si cun nan state US Senator le House of Representatives sinah khan tu in nan kan chimmi kha va chim dih hna u tiah khan kan ti. Zeicahti si cun US Senator pakhat nih ca a ṭial tikah embassy ah khan direct a ra ti si. House of Representative nih a ṭial tikah mah kha ti duhnak mi cu advocacy kan rak ti kan rak ṭuanmi kha hmual a rak ngei ngai te ti duhnak a si. Anmah embassy nih khan an chimmi a si. Kha cu kha lam. Mm. A ṭha, a ṭha khan tuk te ka Kan duhmi tete kha tawi tein kan in hal lengmang lai i hal ding tampi kan nei lai. Update tuah caan van siseh law kanmah lei kap in update zong van siseh mipi sinah sawmnak zong van siseh van peh pah usih law. Pu Thawng update na nei el maw? Na tha tho lo ngai. Update na nei lo ala. Tha. Update ka nei lo moi. Hmm. Okay. Ei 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 ka nei lo he ve ni Pu Van nih nei ahcun ka van hrawm ve te la. Oh. Siseh. Pu Van hi mi na van kemh kho tawn le. Tuzaan hi cu kan in hngah nawn ko te nangmah kan in rinh pah ko hi na thawngpang kha ṭha lah. San san na tlai ma tlai lo dah. Ka van ti nei la ma? Ah van ti phot na ṭha lai. Cuti si ahcun atu cu ka update ding mi hi Pu Thawng ca si la. Oh, oh kha ti te kan van ti pah hau cu. A ka chem hau ti cu oh. Pu Thawng ca si selaw Melbourne Vaurawng Sport Team nih khan August thla caah dollar 1100 an thawh an pek kha i lawm ta ko sih. Hmm. Uh, tutan ca uh, CNA ca bak ah ti kha si i atu hi CNA ca kan au cuahmah lio si uh, le CNF CNA ca kha si kan i lawm tuk. Cun anmah pawl lila nih khan Melbourne Vaurawng Sport Team kha sahrawm an that le cu sahrawm an thahmi an hmuhmi te cu dollar 2200 cucu keimah update mu si 3300 an chuahpi ko hi kan i lawm taktak khi si. Asala thong hnih ni vei chuah thong khat te cu van ka phaw zam ve ko hme ka nei ve lo hi. Ah, nai lek lo tuk le um ko seh, pu thawng ai do deuh le pu thawng tu ko seh. Zei nan tlangval lio hmun ko nan rak thu dir deuh lan ko chu. Ah, vei ah ka van ten ta la. Atu kan pu van hi mu. Zumi nan hmuh bantuk se lo. An mihring ah ai ai dawh tuk, a style tuk mu, smart bak. Zuata kan vai tong le asa smart bak mu ti zumi nan hmuh bantuk se lo ti kha. Atu na chimmi ka ngaih den Zoom ah kan i thul thal ti phun. Ah, a Zoom Zoom ah ca caan le bang ah nangmah nih pe na ka tei pa hi. Oh. Ca cu me Zoom cung ah ka lungfak ka ti kha. Pu Van khaka lei i Australia i lungdong lo bak i thlafatin te Vaurawng sport team pawl an cawlcanghnak kha khuaruahhar a si. An cungah lawmhnak bia chim cawk lo kan nei timi kha hei chim te hna aw. Vaurawng team hrimhrim in hika hin kan lawmhnak a ngan taktak a sau tuk cang an peknak hi a sau tuk cang keimah hmanh nih kaa chim thiam hi. Voikhat cu vaurawng hong ṭhu hna selaw a ṭha e mah kha kha. Oh, an ṭhim ding te khan vaurawng hong ṭhu hna selaw duh tawk in zeipaoh chim rel hna selaw ṭha lai. Oh, ka van ka van ka van chim tuah hna la mu. Vai ah hin thlachiar te he an tho ko hnga nain an i tong kho ve lo anmah hi. Le an i ton caan paoh ah hin an thawh si. Matakhan an um le he an kau ngai ve. I lunglawmh awk taktak si. A mongh ah khan si loin mu hi tluk i atu lio i kan miphun nih a herh lio i kan mino nih kha group te an tuah i kha team te nih hrelh lo te i an tuah peng khawhmi hi an thinlung ah a um peng ti kha a langhnak si. Mino mino man si. A mino an si. Ka fa ka fa ko cu ka fa le ṭhi. Ka fa le pawl an hawi le pawl kha an si ko hna cu. Mah le sui nih khan special in ve ah na va ton den hala. Va hawl hna an sama meli sui kha na va hawl hna le anmah anmah te lawng kha Nan nai thlak pi hna la. Ha na va sak pi hna la. A tlawm bik fung nga na va sak piak hna la. Fung nga, fung nga, oh, fung nga. A tlawm bik fung nga na va sak piak hna la. Ha ma hla fung nga. Ma cu ruahnak ṭha si, ruahnak ṭha si. Vai ṭha tein kan chimh hna la le anmah nih program suai hna so la inn pakhat ah mu. Oh, ma ta khan. Si. Ta tuk. Puvan a style cem na si ko tho tho in a donghnak ahcun. Ai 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 kei hna cu ai. Dr. Bawi nangmah caan siseh update van tuah ve ta. Ki zong Pu Van ti phun phai khan Zoom ah hin kan tar deuh rua. Taktak na no deuh Zoom ah hin tar kan rak hlau ngai rua le tu hi kan Pu Pu Van Pu Van Lian Kio kan kan ka tu kan khual lian dong hi Pu Pu Van man chim ka si. An pa fa hin Hakha i siang rak kai lio ah hin mui le sam bak ah hin me pum ro ru ah hin zoh phu bak an cin rak timi hna rak si le atu hi na van chim te cu ka lung van cam mai le mu lai mi ahcun zei ake zei kip in bochan mi bak an rak si ko kan i lawm taktak Lexi ka hin kei Frederick Stulz S T U L Z a si i Stull kan ti lai Stool kan ti lai maw si Stool company hika i kanmah Maryland mi kanmah hika umnak khuasa mi hmun khat rian tuan timi company rian tuan timi hna nih khan Frederick Stolz ti si Stolz kan ti lai maw ka thiam ve lo a rel ziam um kha dor zali kan ralkap hna thilpuan cawn ah khan an van thawh kan i lawm tuk mu ka kut biak ta hna usih le rianṭuan timi van thawhmi hna dihlak cungah khan kan i lawm taktak kan ralkap hna an i lawm chinchin lai kanmah nak hmanh in ti ka van chim ta ka van duh cucun pumpak in ka hin Thang Uk ti khan dollar 60 rak lut ti tu khan message ah khan comment ah khan thun thun ti bantuk khan a lut le ka han cun zel ah khan cun Thang Uk timi hin dollar 60 a rak lut cucu ka van update khawh mi si kut beng dak lawmhnak van dah hna si cu si. Kha a rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm taktak. Kut rak samtu nan cung kan i lawm. Biahal duhmi tete atu tete kha halnak tete van tuah ko su law. Uh, Pu Thawng seh ṭeih sit ṭheo ah van in hmang ning law. Nat van sut kho lai maw? Vei ah tuten khual a tlawnnak hi Pu Pu Van he van hal awk ka van na lak lo ngai e kei cu Pu Moi kan hal bia ka van thiam deuh lo a khual tlawnnak hi ka van fiang kho tuk lo le vei ah ka hal awk ka van lak lo kai lawm. Mm. Keimah nih ka van hal rih lai e. Pu Van keimah nih ka van hal ko lai e. Chim chim awk a ṭhami le ṭha lomi kha cun na van thleidan khawh mi kha si ko le nan rianṭuannak cungin. Atu i Malaysia i a phanmi kan mino pawl hna ca UN kat a ngah rih lomi hna caah hin ruahchannak a um kho maw? Cu hlan tiang nihin ni tiang cu a um lo tiah kan ruah cu mu. Kan ruah bak. Cucaah cun Malaysia te hna zong kal tuk hlah u, Delhi hna zong kal tuk hlah u ti lengmang mi kha ruahchannak a um tuk lo ti kha rak chimh lengmang si. Cucu pakhat, ruahchannak a um maw? UN kat ngahnak ding kat ngahnak ding caah ruahchannak um maw ti kha pakhat. Cucun a pahnihnak ah Malaysia acozah nih atu ah tlaih atu kan hon theihmi chung tete in permit ti bantuk, work permit ti bantuk kat hei ti ko si pakhat khat anmah sepnak ding caah tuahpiak ding ti bantuk hna thawng kan theihmi a um. Cu bantuk hna cu nan va theihmi le nan va hngalhmi si maw timi kha pahnihnak ah van si seh law. Cucun a pathumnak ah Thailand i ka Karenni pawl refugee lak ding i US acozah nih thong 80 ti si ko lo cu. Cucu thong 80 lak dingmi cu a fiang maw fiang lo. Cucu cu lak cu amah Karenni ṭawlhang i a tuahmi pawl nih teh an cohlang maw ko in maw an cohlang maw cohlang lo zeicahtiah cun thong 80 an lak hna cun an dih cang cu Karenni tam tuk a kalmi zong tam tuk an kal cang caah atu an kal ṭhan an lak dih ṭhan hna cun Karen mipi kha Karen ni mipi khan dih cang ko lai le kha kha pawl kha teh anmah ṭawlhang i tama pawl dothlennak a tuahmi pawl nih kha tein kha bantuk kha zeitin dah an ruah lai timi te kha vial pathum kha Siseh, siseh Pu Mawi. A pathumnak khan ka van vun thawk seh la. Mah kha Karen te hna kha Thailand i ummi an si i Thailand ah khan camp pakua a um i camp pakua chungah khan tu tiang ah cun 80 to 90,000 an um. Mah chungah khan na anih kha camp an rak umnak kha a rak rau tuk cang. I nizan ti ni a phanmi si loin Thailand border i camp ummi. ca pawl kha an rak si. Now camp chungah khan bianabia kan i kan kalnak pakhat cu thong 30 an um. Hakha nakin ngan deuh lai. Mah chungah khan biakinn zong um, biakinn 20 le ti um, sekhan um, shopping a um, zeilong mah belte border forest tupi chungah khan a va si deuh tikah khan khua he a hla. Natein anmah an chimmi cu Thailand nih khan mah camp pakua kha phih a duh. Phih a duh tikah khan khar a duh tikah khan anmah Thailand he US acozah he UNHCR he agreement contract an tuah cang. Anmah chimnak ah an tuah cang i mah an tuah cang tikah khan tu du the next 7 years tu hnu kum sarih hrawng ah the next 7 years ahcun minung tlawm bik thong 70 70,000 plus ti si tikah cun thong 80 hrawng hrawng kha a si kho. Mah hrawng hrawng kha lak ding cu ti tiah cu an an i tim mi si. Mah kha Karen Refugee Commission anmah zong nih khan an theihpi hna. I refugees taktak kan ti ko lai. An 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 fale he an nu le he pawl kha refugee camp chung ta khan si. I pakhat cu an mino te hna cu a poi ngaimi cu camp chungah khan rei rei an um tikah khin hopeless khi an tam ti si. Ca cun khi suicide te hna zong a tam. Khi mino kha an vak vai vai vuan tikah natein tu news mah khan news kha an theih tikah khan is very exciting for anmah ca cun very exciting si ṭhan ti duhnak cu anmah upa zong nih khan an theihpi hna tin an kan chimh anmah chimh mu. So khi Karen ram Burma ram chungin si loin refugee camp chung i ummi pawl khan si. Ngakchia zong an um lai, nu zong cun tlangval zong an um men, an um kho men i natein mah tikah an program cu lawlaw se cu si. I pahnihnak an vun halmi Malay kong kha pakhat khi hope um maw timi kha UN card te hna kha tu tiang ah cun official cun UN card kan mah hi kan pek lai timi a um lo pakhatnak ah. Pahnihnak ah UNHCR nih cun kan kan hawi le kan Rohingya le kha priority an pek, priority an pek hrim. Pakhat cu ramdang Middle East ramdang nih khin paisa a bawmh hna Malay khi millions millions in a bawmh hna i Rohingya caah ti bak ti ti khin a bawmh hna tikah khin special treatment an ngei deuh hrimhrim. Pakhat pahnihnak ah kan hmuhmi cu UNHCR office lam pawng bak ah khin camping an tuah ko, left and right on the road block an block maw ka thei lo na tein mah khan lam ah khan an it dih ko i mah te zong kha I think it's demonstration phun in maw an tuah mah kha na tein mah ti hin an um e ti khin an ti. Cun kanmah caah cun UN card cu tu tiang ah cun mah hi kan tuah piak lai timi cu um lo. Um lo tikah cun micheu cu deportation zong an tuar. Malay Malay cozah nih khan a tlaih hna i deportation a tuah. Over 1000 deportation within the last 2 years rong kha um rua. I natein tu kha deportation Kawlram kha matin a si ti tikah cun khoika dah deport a tuah cang lai timi zong kha a tlawmpal te cu an ruah ve tiah cu an ti. Ma cun khi work permit ti bantuk maw khi refugee card a ngah a ngah a ngah cangmi work permit a ngei rih lomi caah khan program te cu an tuah men lai ti cu news article zong kha um a um i anmah Malaysia news zong khan a ṭial. I natein zakhat ah zakhat cu a fiang deuh rih lo tin cu kei cu ka ruah. I hope a um maw timi ah cun Malay ah cun tu tiang ah cun khi tu i ummi te hna kha cu temporary temporary te hna cun a um cu ummi cun um ko kan theih ko i thong 80 hrawng cu mah ti khan an um tikah hi mah dinhmun cu kan si i tu priority kha US acozah nih khan a pek maw ti tikah cun priority a pekmi cu Thai border kha tu kha cu a pek. Mah hnu ah khan Malay si lai maw ti cu kan chim kho deuh lo ti khan kan ruah. Now tu hi in 2 weeks State Department i PRM refugee te hna population refugees resettlement program te hna ma cun USA te hna kha meeting tuah ding cu si ma zong kha hal ding cu kan i tim ko. Mm. Ok, seh kan i lawm. Pu Van, hal dingmi, bet dingmi na nei maw? Na sia herhmi? Ruah awk ka thei lo. Ok. Ka thei lo. Mm. Kha, Siama Meli nangmah seh. Khual in na van kan nang cu hlasa awk na ṭha lai lo te ko. Tuzan cu na kan dang kho lai lo te ko. Ah, bia ah siseh. Moi kai lawm tuk. Ah, van hika zan ah ah na ka um hnga. Ka pa van ti ko ni law ka pa van lian keu. A biachimmi ka ka ngai le atu ka ka chungah khan tabak na ka a thak na thak theih ka duhmi kha. Le mah cucu zeidah a si ti ahcun atu hi keimah ka hmuhnak Zoom ah hin voihnih kan i tong cang si kaw Burma Burma advocacy kong he he ti ko usih. Len nan ka lung a fiang lomi cu atu nanmah nih khin nanmah nih khin uh, Burma advocacy hi mipi tampi zong a kan zohtu lila zong nih hin a thei lomi in tampi lai ti kei cu ka ruah ko. Ma keimah ka theih lo ruang dak si. Burma advocacy hi zeidah a si i uh, what is uh, nan objective khi zeidah a si cun zeitiang khi dah uh, thil nan tuah khawh timi te khi theih ka duh ngai mah te cu ka lung ah a ka tui tuk le uh, mah ka theih hnu lawng ah khan biahal ding kha uh, ka van pe khawh ti la le zaangfahnak tein keimah nih ka van thei deuh lo caah. Great question. I kanmah kanmah zong khi uh, tlawmpal te vun kir deuh seh law. Um, khi kan kal ning khi uh, communication zong khi communication zong khi kan rang ngai i mipi nih an theih hau mah hi cu kan kan uh, better communication skill uh, kan tuah hau tiah kha ti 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 zong kha kan i thei i cucaah cun after 2 years uh, tu khi structure deuh in kin kan kal hnik nak hi uh, one department communication ti zong khin kan kal hnik ti duhnak cu mipi kha uh, kan theih uh, hrim deuh cu hau ti kha kan ruah i kan nih kha kan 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 rak tuahnak cu the history is uh, uh, theih bantuk khan khi Malay in kan rat lio ah khan about 10 15 years ago hi ka kan phan tikah khin uh, tu ABC USA kan timi American Baptist Churches uh, USA timi te na nih khin Burma Refugee Commission timi te khi uh, an General Secretary tangah khin uh, uh, khi group pakhat subcommittee pakhat te khi rak um zeicah dah rak um ti si cun Burma Refugee Commission kha Malay te hna ma cun Guam zong ah khan mah khan a rak thok cang mah te hna in khin Kawlram mi kan rat tikah America kan rak phan tikah khin uh, pumhnak te hna ma cun resettlement tete te hna kha kan rak kan rak herh ngai mah kha kan bawmh na ABC USA te hna nih khan an kan bawmh i Burma Refugee Commission timi te khan rak phuan. Mah chungah khan Laimi zong kan tel Kachin, Karen, Karenni, uh, Burma Diaspora Group mah chung i ummi kha kan rak tel. Anmah nih khan tlawmpal a dang an kan bawmhmi a tam ko nain pakhat cu bianabia ah biakinn Atlanta te hna ah khin biakinn khi biakinn pumhnak kan herh kan ti tikah anmah kan hal i anmah nih khan an theihmi biakinn te hna khan kan kalpi kan kan halpi ti bantuk khin khua tampi ah khan kan bawmh hna. I a tlangpi cun anmah kan General Secretary a rak simi Dr. Roy Medley kha Laitlang zong kha va phan. Mah hnu ah khan Thlantlang zong a phan, Mindat lei zong a phan, Kachin, Karen a va phan i anih hi zeiti voihnih a phan, voikhat lawng si lo, voihnih a phan. I Kawlram mi timi te khi a thinlung chungah um ngai tiah kha an kan ti zungzal mi cu si. I mah kha Burma Refugee Commission timi te kha a rak kal. Mah kha rak kal, rak kal, rak kal i cun kan dung about 3 4 years ago kha uh, zei si an rianṭuan mi khi a za pah ko lo maw ti khan a rak thi deng kan ti ko lai. An rak ending si cang lai maw ti khan rak ti. Macun khu kha a ra. Macun khu a ra tikah khan kannih uh, uh, Burmese diaspora group kannih Laimi, Kachin mi, Karen mi te hna kha hika US lei ah hin zeitindah kan kal lai timi te upa kan kan hal tikah State Department kan hal kan kal hal a hau lai midang department kan kal hau lai ti kan vun ruah tikah khan anmah BRC Burma Refugee Commission kha vun hal hnik ko usih law tiah khan a ra. Mah khan a rat tikah amah Dr. Medley kha retired cu si cang nain amah kha kan hal. Dr. Medley rak kan bawm ko u hi Burma hi khu a cang. Uh, nanmah nih khan uh, State Department te hna office dang te hna nan kan pi kalpi lo si cun kanmah te khi cu uh, 1 to 10 kal a hau si cun kannih cu maybe 3 4 5 hrawng kha kan kal kho men i uh, uh, we need to go further ti kha kan ruah. Cutikah cun amah kha kan hal i cusi cun a ti i Burma Refugee Commission meeting ah auh meeting ah auh hna i mah ah khan Burma Refugee Commission ah khan an mah lio i an General Secretary te hna an President te hna upa tampi kha auh hna. Ma cun mah lio ah khan Kachin uh, General Secretary Laimi uh, CBC CBA uh, khi USCC uh, khi ngan pipi kha auh hna an dihlak in kan ka ti ko lai minung 30 hrawng ma kan si. Mah ah khan cu si cun khi agenda pakhat a ra i mah kha zaangfah tein zeitin si maw Burma Refugee Commission nih maw zeitin si maw khu kong ah hin na kan bawmh hau, hau ko e timi kha agenda ra. Mah tikah khan cu si cun na ti i okay uh, Burma Refugee uh, uh, Refugee Commission sinah khan cu si cun mah hi kan lungtling maw tiah kha ti kan lungtling kan an ti dih kan ti dih okay ho nih dah cu si cun lead uh, ki uh, director maw leadership lak lai ti si tikah tikah Dr. Medley kha zaangfah tein rak kan tuah piak ko tiah kha kan hal i cu si cun a ti okay pakhat nu pakhat ka vun hal Dr. Medley khan ka ka rian GS ka vun hal kan phuan a si cun na ka bawmh lai maw nan kan bawmh lai maw kan ṭuanpi lai maw tiah kha pakhat hnu pakhat vun hal dih CBC USA CBANA USCC Kachin Karen Karenni anmah Mirang zong kha hal dih cu si cun an dihlak in yes yes kan i bawmh lai kan in bawmh kan kan ṭuanpi lai ti si okay cu si cun kan phuat lai a ti i mah hnu khan si cun Pa Van Lian ka secretary na si lai a ti Mah ti khan mah ni ah khan amah kha convener si, kei kha secretary ka si. So mah ti khan a kal i the last year and a half, 2 years mah ti khan a kal. I uh, mi cheu nih khin mah lio ah khan structure na kan tuah piak lai lo maw an, an ti. Dr. Medley kha. Dr. Medley nih duh lo. Structure um rih hlah, um rih hlah seh. Kan vun tuan hnik lai i kan ṭuan hnu ah khan zei structure dah kan herh kan herh zei ti zong in sakal sel a ṭha timi kha kan vun ruat te lai ti. So after about year and a half, 2 years, nihin ah hin structure timi cu kan vun kal pi hnek. Okay. Mah lio ah khan about 2 years ago ah khan a year and a half, 2 years ago hrawng a hrang ah khan Burma Bill timi kha a rak thok. A rak thok tikah a tlangpi cu a rak thoknak kha cu Rohingyas kan hawile Rohingyas ruang i bik ah khan rak thok. DC lei ah khin human rights group te hna khan rak thong ngai. An rak thong ngai i Burma Bill kha a rak kal. A rak kal i natein Democrats lei lawng kha a rak kal kho. Republicans lei ah khan senators Republican lei ah 50 nih khan ho pakhat te hmanh vote an duh lo. Vote an duh lo nak bik cu Senator Mitch McConnell ruangah. Senator Mitch McConnell khan Burma kha a thinlung tein a rak um lung a zungzal ti kha an theih dih ko na tein Burma bill a rak kal ning kha a duh lo. Amah a duhmi te kha rak um. Cu cun cucaah cun an vote lo. Mah Burma bill a rak ṭialtu minung pahnih te hna cu Senator Young from Indiana and Senator Cardin from Maryland. Anmah kha best friend an rak si cu. Mah ah khan human rights te hna nih khan Senator Cardin kha matin kalpi ko tiah kha an rak ti i Senator Cardin nih khan rak kalpi. Mah kha Senator Young kha thinhung. Senator Young a thinhung i Senator Mitch McConnell kha thinhung ve. Tikah cun Senator Mitch McConnell we will not vote a ti. Floor zong ah an rak put kho lo. Zeihmanh ah subcommittee zong ah kal. Mah ti khan rak ummi kha kannih Burma Advocacy Group kan vun kan vun kal tikah cusi cun kan ti i kannih cu a tlangpi in religious organization kan si kawhhran kan tam tikah we must do Republicans kan ti. So we must focus on Republicans and kan ti i Republicans te hna kha an mati khan subcommittee Republican kha lio ah khan minung paruk ma bas te hna kan focus. Kan focus i Florida, Tennessee, Indiana, Kentucky mati khan kan rak focus i long story, okay, that's a little bit long story here. Ma kha si mah ti khan kan rak kal tikah at the end of 2022, at the end of 2022 kha rak si cang. A kal kho lo. Mah kha kan ngah lai kan ti, kan ngah hlei lo. I natein December ra cang. December ra cang i mah khan a thi lai ti an ti. A thi lai an ti NDAA timi te kha one last shot. One last shot kan ngah kan hmu tiah kha kan ti cu si si cun tiah cun aho senator dah one only one senator kan focus lai kan ti ho da si lai kan ti Indiana Indiana senator yang kan focus lai kan ti i mah kha amah kha assistant ngan bik Indiana ummi nu nu mah kha a zung ah khan kan va kal a kal tu cu ka pa siahrang lei siacikap cun keimah kan si mah khan Joan timi nu mirang nu a kal mah hlan ah khan ki tlawmpal te kan ṭhu i mah khan kan vun chimh this is the last chance so we must say what we have to say ti si cang i cun Joan nih khan a thok Joan nu nak Joan Joan Fraser si amah kha Baptist Indiana Baptist area director si thiam tatak short to the point very very strong very strong nu le nu an vun tok tikah cun mu like oh, very strong so amah nih khan khi Laimi kha kan tanh taktak mah nu khan ka pa thok ka pa thok i why aren't you supporting ti khan a thok chih ve i Senator Lugar Senator Lugar a thi cangmi si Senator Lugar Senator Young nih khan a vun a vun a vun a vun zei lomi si while Senator Lugar was here ti khan a thok Laimi kan ṭanh nang na kan ṭanh lo ti bantuk khan a thok man khan after a week of that meeting Senator Young nih khan cu si cun tiah kha meeting ka auh kan ka auh duh tiah kha ti CCI Chin Community Indiana khan meeting auh amah lawng ra amah lawng ra i I think it was Tuesday morning or something and Tuesday morning na hlei khat kan i ton hna lai ti okay kan ti kan nih kha lai upa te hna kan i sawm dih i I think 30 40 of us and then Senator Young kha a thinphang a thinphang deuh tin ka ruah so because Tuesday at 11 o'clock 40 people leaders and an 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 chuak dih ma khan ka pa nih a thok i yeah, why aren't you supporting a vun ti thla thla zong a cam lo zeilo nih an director CCI director nih thla na vun cam lai maw thoknak ah ti ka pa nih khan thlacam hlan ah ti a vun thok ci so Senator Young Senator Young cu a sen dih ko. It's very tough, very tough there. And so mati khan a kal i meeting lio ah khan pakhat nu pakhat kan chim pakhat nu pakhat kan chim i a dih hlan ah Senator Young nih I will work with you ti an kan ti colh. Mah hnu ah khan Burma bill kha in a month passed Burma bill. And 2000 January 2023 hrawng ah khan mati khan news media nih an a lak dih. So up to this day kan kan last week zong ah Frontier magazine nih zong khi ca thlah ko. Is the Chin Baptist ti bak in a tial. Evangelical Baptist, the Chins ti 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 khan ti khan a tial. E Burma Advocacy Group kha tu Stanford University te hna nih khan ca khi graduate course ti bantuk ah khan mah ti khan an tial. So Dr. Medley zong interview tampi a ngah, news article zong ah tampi an tial. So the credit for Burma bill is Burma Advocacy Group from tampi nih cun an ti. Pahnihnak ah cun humanitarian aid. Zeicahdah humanitarian aid ti herh ti, ti kan ruah ti si cun Kachin khi Thailand ah khin a mawi a mawi a mawi tuk in an an ngah ti tu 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 zong kha Pu Mawi kha vun ti mi kha oh sorry Karen Karen Kachin khi anmah Kachin chungah khin tu Thailand kan va kal i mu anmah EC an EC meeting kha Thailand ah tuah ding i khan an rak tim ve i an EC te hna khan kan kan vun chawnh tikah nine NGOs te hna he an tuan cang inside Kachin inside Kachin ah university zong an ngei um, an humanitarian director zong kha tu tu Thailand ah khan a ra and so we have some good news to share too. Um, so kan kha Northwest kan rak ti nak kha Northwest ti tikah Laitlang zong silo lawng siloin Magway Sagaing te hna khi aid khi an rak ngah ve lo humanitarian aid because of the restriction. Ambassador te hna he America ambassador pa he kan i chawnh tikah khin we are lining up with trucks ti Laitlang kal ding ah khin but the access are closed, one from Kalay, one from Kanpaw. So tikah khin Laitlang kal kho lo ti si ko, restricted access. Cu tikah khan kan nih Burma Advocacy Group nih khin okay adang in dah kan kawl kho lo maw ti khan kan ti. So USAID hi USAID hi about 6 8 months ago ca kan tial, you must find a route. An ti a buai bik nak cu America khi a rak strict tuk NGO khi paisa khoi dah ka kal lai i AIDS khoi ka a phan lai timi khi a strict tuk i zeitin a strict ti si cun khi a va phan nak i office a um lo si ahcun kan pe kho lo ti si. Ti duhnak cu Karen te hna cu Thailand border an ngei. Kachin te hna cu Chiang Mai ah office an ngei. Kannih Laitlang kan ngei lo because 2 years ago the coup just happened, so office kan ngei lo, structure zong kan ngei lo, Mizo zong in a khat a phih, Sagaing lei in a phit. Cu tikah cun AIDS official AIDS a kal kho lo tikah we have to find alternative way timi khi kan rak hal hna. Nizan ti ni a chuakmi UN UN UNHCR nih a ṭialmi UN General Assembly chung i a ṭialmi cu zei si ti si cun on the last page or like recommendation mah kha recommendation kha US sinah khan ṭial cu provide flexible direct funding to local humanitarian organization ti na ṭial ti duhnak cu about 6 months ago we were pushing that kan push na i USA te hna ma cun PRM te hna UN nih a lak i UN nih ca a ṭial. Mah cu a ca ṭial mi cu kan kan ruahnak ah cun flexible kan timi cu if we don't have the office, use us kan ti. Church church kan um Mindat ah church um, Thantlang ah church um, Zokhua church um. We have all the churches. So we talk to these people weekly kan ti. So that's flexible. Tin kan ruah. Mah te hna kha tu kha we think the wheels are turning. Pakhat pahnihnak kha tu Thailand kan va kal tikah khan anmah Kachin Baptist Convention khi NGO an ser an ser kho. Mah bantuk khan zeicahdah kan i dah kan ser kho ve lo ti kha kan hal. Then zei da si training phun in tah if there if, there, if there's a way or even if it takes one year kum khat a rau zongah training pe kho mi kan si ko ti bantuk khi tu khi lam a kal a kal lio. Kachin nih khin Thantlang zongah khan mi thlah hna tu hi even Falam to, to for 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 to see what can happen pakhat pahnihnak ah Thailand ah kan um lio ah khan okay background another background a rau ti sorry ka vun ka vun ka vun ka vun chat ta Voi khat te a tha tuk ngaih kha a ngaih nuam taktak na van kan chim i thil kan theih lomi tampi kan van theih a lak kan te update te zong kha van i tuah kha a hau ca khan ka rat ṭhan tikah ka rat ṭhan tikah Catholic Catholic te te hna kha mah kha ka ka vun chimh lai. Chim ding tam chim ding tam tuk na nei chim ding tam tuk na nei ngeih ding tam tuk um tha tuk update update kan nei maw update van tuah tau su law. Update um niam lo ke ka sin le cun update um lo. Mm. Um ve ti lo. Uh. Kan ralkap hna thilpuan zalhnak thilpuan lum zalhnak dingtlang kan aunak tuzan he donghnak a si i kutsamhmi hi kan kan um pah ko nain kan tlawm ngaingai. Hlan lio he cun nikum hrawnghrang he khan cun tu hi kan zor ngaingai. Le a si khawh ahcun man i zuam deuh cu ṭha ko. Kan i hnek cu hnek cu kan i hnek ngam tuk ti bak hna lo Vaurawng zong nih hin. Ziah tiah cun biafak pi kan chim zong khan zei ai hlei ti lo le cucaah cun lungtho te i hi cu ka tuah ve hrim ding si timi a lung ummi nih khan zawn dawtnak an i taktakmi zawnruahnak an i taktakmi hna nih khan zaanghlei nan cawimi kha a si ko i thawh ve hrim u tuah ve hrim u ti bantuk i fak tuk i i hnek chih bantuk kha cu ve kan i sum deuh ve cang a si khawh chungin le lungtho te tu khan dawtnak taktak he zawnruahnak siarnak taktak he kan ralkap hna caah khan kutsamh khawh te kha cu kan saduhthah cu si le si tunai i si na van chimmi kan pu kan pu Van Lian Kio van chimmi kha a ṭha tuk kha i siama Meilin khan a van hal le ka hal duhmi zong kha chung khan van huap dih cang le van hal hlei zong zong khi a um tuk ti lo nain keimah le ka van chim ta ka van duh ve mi cu atu i Burma Advocacy Group nih nan cawlcanghnak hmual neih ning tucun khika tiang in an rak in theihpi mi hna zong siseh hi US lei atu i khika lei embassy te hna zong nih an rak in theihpi cang ning hna zong siseh cucun kanmah ram chung lei ah atu hika NUG zong nih hin hi hi Chinmi ti deuh khan mu Chinmi ve nan cawlcanghnak thawng in ti khi a huap pi khan hei kan chim tikah khan a tlangpi in the leading role ah khan biatak tein nan rak cawlcanghnak te hna kha kan theih tikah khan tu tu i NDAA te hna Burma Act Burma Bill te hna kongkau ah nan nan cawlcanghnak hmual a neih ning miphunpi nih atu tiang kan i hlawkpi ning te hna kan theih tikah hin kan i ka lawm tuk cio i nan ṭuanmi hi a phu a phu ko tinak kan mu hi cu a herh taktak mi kan herh cemmi thil pical bak khin nan kan hmai nan kan nawrpi cuahmah ko timi kha kan van theih cio tukah kan i lawm le ka lung a tap ngai mi pakhat te cu vei atu i India lei i a rak ra kho ding mi pawl atu i exit permit an pek lomi hna kongkau hi te zeitel nan ne nang nan nei cang maw timi te hi vei hi zawn te hi van hal chih te hi van duh te dang ka cu na chim mi kha chim thu te ko lo mu hi zawn te hi na chim lo sual ah nan hi zawn te te nan tenh maw nan tenh kho maw te hal chih ka van in duh. Siseh siseh ka lawm thank you. Uh, si mipi ca zong ah khan tlawmpal te uh, you know a coat is a coat hi ka boot le coat te hna kan kan closet a tam ning khi cu uh, si i uh, mipi zong sin zong ah kan tlawmpal te vun hnek ko seh law uh, fanghra hlei nga kan ngeihmi kha mual a ngei tuk lai. Uh, i hi ka vaurawng zong le khin a vun chimmi te zong kha kei zong kha ka thin ka thin te vun khoih ve ngai. Uh, especially uh, Hakha khan kum khat ka rang ka rak um i Hakha khuakik cu a mak si. I tlanghmun ah khan kei cu uh, ngakchia khan ka rak um tikah khin uh, tlanghmun zong khi a, a, a dai pah ko nain uh, si Hakha cu a rak har deuh. Uh, i pakhat pahnihnak ah cun kan kan fale khi uh, hika lei i i nanmah nih hi hlein vau rong cun hika lei ummi uh, kam khat kam hnap kam hnih te khi uh, khi kan kan thla kan in champiak ko e kan tanpiak ko e ti khi uh, kei ka ruahnak ah cun uh, a va phan phan ko ko lai tiah kha ka, ka ruah. Uh, kanmah BAG zong i anmah anmah he kan i tuan ti tin kan ruah i zeita cun kan nih kan tumtah bik mi cu pakhatnak ah cun for the federal democracy of Burma i mah cu khi khi kan tei hrimhrim lai uh, kan tei a hau ti khi ti khi kan ruah bik mi cu si ve. Uh, cun uh, khi uh, India lei zong kha February hrawng hrang ah kal ding kan si. I tu Malay le Thailand a kalmi hi minung pahra hrawng kan si. Uh, CBA, CBC lei zong khan an ra, cun Kachin, Karen, Canada zong an ra, Norway zong an ra. Thailand zong leng an ra kanmah PAG sungin Dr. Medley a kal kei ka kal tu khi India lei hi minung pahra hrawng sak an si ko lai ti kan ruah. Mizo lei zong kha kal khawh si cun mah kha si nanmah nih zong khi thlang campiak ve hau lai i ti lam kha siseh lo cun India na vun ti pu Dr. Moy Dr. Boy khi pakhat cu Senator Todd Young one of his close friends is in India ambassador at DC ca si voi hnih khi an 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 hi National Security Director Senator Young he kha kan chawnh cang i i kan chimhmi cu India kong kha si bik kan cu amah Senator Young Young kha India zong kha va kal Delhi zong kha kal i mah kha si khi very complicated deuh khi si ti khi si zungzal mah mah khi kan kan vun chimh tikah natein exit visa kha buai mah cun tun theih bantuk khan khi Mizo lawng kha si loin Manipur Manipur lei zong kha a buai ti ti zong kha khi a dihlak khin khi kau deuh in khin kan chimh. I biapi bik kan chimh zungzal mi cu humanitarian aid kha khi Mizo lei in khan northwest border an ti cross border Burma bill nih khin cross border ca khan paisa tam nawn a pek. Natein khika a phan kho lo. Mah kha phan kho ding in mah kha khi Senator Young Senator Young le Indian government kha biapi tak in khin khi kan push kan push i kan push ka ti tikah khin si thil cu ki duhsah te khin voi khat ni a kal tawn voi khat voi ni khi a kal lo tawn i mah ti khan a si natein kan push hrim ko i a herh bik mi cu kan ruahnak ahcun anmah NUG upa zong nih kan kan ti mi cu we must have aid from the northwest ti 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 bak kha si mah kha kan push mi kha an duh ngai zaangfah tein push rih ko push rih ko ti zungzal khi si i vun vun humanitarian aid le khan tlawmpal te vun pe to ta seh law Thailand nak khan KMSS timi Catholic Relief Services CRS mani khan CR Karuna program kha Kawlram dihlak ah khan an ngei. Annih khi very very interesting pakhat a simi cu Rome Rome he khin le zeitin semaw embassy almost embassy status khi an ngah. Cutikah cun khi anmah khi KMSS hruaitu director i anih khi Matupi si Sia James kan ti i Laimi si. Mah nih khin a ti i khi zeitindah nan kal kho tiah kan ti tawn. You know, restricted area zeitindah nan kal kho kan ti kan kal ko a ti. Khi kan nih cu KMSS kan si kan kal ko lai tiah kan kal ko a ti. I anmah he riantuan ding khi an duh ve. Burma Advocacy Group le anmah KMSS. KMSS khi a ṭhatnak cu khual zakip ah an kal kho. Pakhat pahnihnak ah US government nih khin a trust. Ti duhnak cu annih khi CRS program khi khi CRS Catholic khi vawlei ah khin an kal tikah vawlei dihlak ah hei ti ko seh an kal tikah structure khi an rak ngei. Experience an ngei. Cutikah khin kan timi cu okay maybe 1 year, maybe 2 years training phun in kan zir khawh si ahcun in the long run rebuilding te hna a um maw zeitikah rat tikah khin mah zong ah khan Laimi ca ṭha lai lo maw ti zong khi kan ruah pah. Cutikah cun KMSS te hna he ṭuanṭi ding in khin tu khi kan i tim pah. Anmah zong nih khin hika America khan advocacy kan ṭuan ti khi an theih tikah anmah zong nih khan advocacy kha kan ṭuan tlang lai a si khawh si cun tiah khan ti ve. Sia James kan timi cu Laimi nih cun a timi cu a hlei in Northwest Laitlang zongah Magway zongah ke Sagaing zongah Baptist le Catholic an ṭuan tlang an ṭuanṭi timi zong khi hmual a ngei ngai lai tiah kha a ti ve. Cutikah zong mah zong kha kan ruah. Nothing is definite tu structure kan vun tuah lio a si. Mah hnu ah khan mah structure ah khan pakhat cu advocacy si lai, pahnihnak ah cun humanitarian aid, pathumnak ah cun education, palinak kha communication ma cun youth ti bantuk kin khin kan ruah lengmang Dr. Medley nih ruah ruah deuhmi cu si. Hi tu hi kan pu le hna CBC USA te hna zong a kal amah kha anmah nih zong khan an ruah lai i zeitin dah si lai timi kha an duh ning tein he kan dihlak in mah kha ruahpi le ruah ding cu kan si. I si siama nih van halmi cu humanitarian aid le kha mah ti khan a kal lio mah kha kan tumtahmi pahnihnak cu si. So lolo se ka ti ko lai i so far cu advocacy, humanitarian aid, those are the biggest kan tumtahmi cu si. Now in structure kan vun ti tikah a that a si ahcun January hrawng khan cun pathum pali panga hrawng kha mah ti khan kal ding cu si. Ka lawm. A sau tuk i sorry si. Ah, si hi cu biatak tein ngaih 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 phu si kan theih lomi tampi nan rianṭuannak le nan dirhmun nan sining kha theih kha hau ve hrim i ṭha tuk. Ni lawm. Asiahcun tuzaan hi caan hi kal cuahmah i update tuah ding kha kan van zoh pah rih lai. I thaizan lei a rak kan zohtu mizapi thai thaizan lei in kan program kan tlangtar kha atu Kale Kabawi Joint Operation caah a si lai. Hi hi Kale Kabawi Joint Operation hi mi zeidah an si kan ti si a tlangpi in a dangdang cu kan chim lai lo. PDF Kale RRK Vakok KKG kha kha phunga kha kha join in i fonh in ral an do cuahmah. Ral an do cuahmah i a rauh hlan ah khi hrawng e hmunhma vialte khi lak khawh dih an i tim. Lak khawh dih an i tim i battak tein dirhkamh an hau. A lam kip in dirhkamh an hau. I kha khi ah khin atu kan ti bantukin KIA nih an hruai hna. KIA nih an hruai hna. Cucun CNA zong an um ve ko. Cucun AA zong an um ve ko. I a phun kip in an i cawh. Le cucaah cun atu lio khi ka operation pawl khi a ken kip loin cawlcangh cio i a rauh hlan ah Kalaymyo hmanh khi si khawh ahcun khika area hrawnghrang khi hawihlan bik ah atu hi lak viar khawh ahcun khi khi timhtuahnak thinlung put a ummi khi si. An ṭhawn poah ahcun an lak khawh lai kan bawmh hna poah ahcun. Cucaah cun a biapi tukmi hmunhma an cang. A biapi tukmi hmunhma an cang caah bu pakhat i bawmh ti kha tu lio ah a si kho lo. An dihlak in operation kha hmunkhat ah an tuah caah khan an herhbaumi tete kha kan si khawh chungin dirhkamhnak kha kan neih hna lai. I a bik in an kan cah bikmi cu drone si. Drone si lamnai ah a si khawh chung khoika dah drone lak awk um ti kha hetchet tiah an zahan zan ni zan in tuchun tiang kha hetchet tiah kawl hawl cuahmah si. I a si khawh chungin a tlamtlin khawh bik ahcun drone kha si khawh chungin tampi drone tampi hman kha a herh. Zeicah an khika hrawnghrang cu hmun rawn a si. Hmun rawn lawng te a si tikah khan drone kha a hmang kho ngaingai. Drone kha a hmang kho ngaingai mi pen si caah le kha caah khan sakhan pakhat lak khawhnak hnga ding caah drone pakhat a si pahnih tal hi cu tuaktan piak khawh a si a ṭha tuk hnga ti kha an timi kha a si. Cucaah cun thaizan thawk in cun khika Kali area Kali area operation joint operation caah khan an herhmi damhnak caah khan tlang kan au lai ti kha mizapi nan sinah van chim van thanh ka hon duhmi si. An i tawng cuahmah ko, an i tawng cuahmah ko, ngol an i tim lo. Ya khika area khi a si khawh chungin hawi hlan ah fimtawl usih la ti kha duhmi si caah khan hetchet tiah mipi leikap zong nih kan ṭanpi hna a hau. Hmunkhat tete a bu tete in ral doh hmunkhat ah ra a bu tete anmah tete lawng ral an do lo an dihlak in an i fonh i kha khan ral an doh caah khan kha zawn kha joint operation in a kal dihmi si caah te kha tuzan ah mizapi nan sinah van chim ta van thanh ta ka duhmi si. An herhmi a tam leng luang cu lakah cun an duh bikmi an herh bikmi cu drone hman khim te neih kan duh. Drone hman khim neih kan duh. Hi kha kha mizapi nih van tuak su law kan ral dohnak hi hma kan kal cuahmah kan kal cuahmah kanmah lei zong atu a rauh hlan thaizing kip tu hmaizarh hrawng hrang ah a ken kip lo kanmah Chinram zong a siseh khi khoika poah ah meithal puah thawng hi kan theih men lai kan thei lai. Zeicah tiah cun i kahnak hi a um thluahmah lai. Ngol lei kap kha si loin khan hetchet tiah kan tei dengmang cang caah khan hetchet tiah ṭan chin lengmang tu kha a biapi mi si caah khan anmah ralhrang nih an kan kah kha hngah um ti lo atu cu kanmah lei tu nih ralhrang umnak hawl i kah thluahmah ding tu kha i timhmi si cang caah khan mipi lei kap nan tha chial hau kan dothlennak ah ṭang ṭhan hna usih bat tak tein a herhnak zawn ah ṭuan ṭhan hna usih alak hi tu bantuk i thazaang chuah herh lio caan i kan thazaang kan chuah lo i kan i derter a si si ahcun a hlan i kan cawlcanghnak vialte kha man nei lo ah aa chuah dih lai caah khan biatak tein kan ṭang ṭhan hna lai ti kha te cu ka van chim ta. A si si cun update tuah ding kan nei el maw? Aya kumoi minute pahnih khat tein no. Hello, hello. Kan nei lo na tein. Si minute pahnih khat tein thaizan lei kan nau ding mi hi uh kan hawi le mipi hna thazaang van chuah dingin rak ready cio hram u. Kan herh taktak khi si. Vei ah si khawh tawk tein van i zuam ṭhan hna usih. Phaisa kan nei ko hna kha. Mah vei zong Min Aung Hlaing zong tu hi a lungre thei tuk le vei Kawl holh a thei tuk lomi caah a leh kho ve lomi caah ṭatdun ahcun a yi paw chin nih a tat hmat ti si tu hin mu Min Aung Hlaing mu a yi paw chin nih a tat hmat ti hi ah hin a timhlammi cu vei ah Wonṭhan pawl kha pawl zong kha meithal tlaihter cun anmah ralhrang pawl i khi sit ṭekatu pawl se lei zong siseh taihpan le a dangdang phun zong pawl kha pawl minung pawl zong kha siangkai pawl zong kha meithal tlaihter kha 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 ai timhtuahmi ti kha tu hi media an chim cuahmah mi si. Cun kan tha nuam ko seh tei lei ah kan panh cuahmah lio kan nih kan tha a zor sual a si si ahcun laklawh ah kan um sual lai le vei hmenh dawh nizan tuzing te a van hongmi cu Kawl media a zoh kho lo deuhmi caah ka van peh ta ka van duhmi cu Nginawng maha mei khoi nih cun 120 leng bak he an ting cang caw sakhan lawng te mu 120 leng an ting cang cun pakhat an ral a ṭhat tak an ral a ṭhat taktak nak hika PDF pawl an ral ṭhat taktak nak cu Mungzua le Mandalay karlak i sakhan bak khi khi zong zong ralhrang a kharh kharnak khi Mungzua le Mandalay kal i sakhan mi bak an va kal le an va ting ko cu an va an va ṭhuat ciammam le cun atu nai te ka van theih ṭhan mi cu uh Vei ah thei ciami ca ka van chim si lo in ti thei rih lomi ca ka van chim mi si le Kawlin Kawlin miu i yes khan kha nithum chung an ṭhuat hnu ah tunai te kha an ting khawh hna ti si. Le ka van chim duh ci te bak khin atu CGA in kan ralkap thiam le pawl nih chat te an i zuam cuahmah mi thil ummi cu khi Kalaymyo area hrawng khi kan Chinram ca zeitluk dah a biapit timi kha nan theih ko i khi Kalaymyo area kan ṭhuat khawh i kan lim khawh sual ahcun Chinram cu vei ah vei zei kan ti la kan har tuk ti lo ti khin va chim khawh khi si ko. An pe chan kho ti la lo i cucaah cun hiti ral lei i a zoh thiammi pawl hna nih an zoh ning ah hika hrawng kha a biapi taktak ti khi an chim lengmang mi si. Thaizan lei hin kut sam ding te khan rak kan ready piak ko u. Hika khi a chung thil chim awk a ṭha lomi te um ṭhawng taktak in kar hlan an i tim. Media chuak tuk kho rih lomi pawl khi chuah awk ṭha lomi pawl zong um caah khan kan mipi hna nih kut samh ṭhawn deuh ṭhawng deuh in rak na tim tuah ko hna si ti te kha ka van tenh ta duh ve mi si. Umai ka lawm. A ṭha tuk Pu Thawng update zeimawzat na van kan tuah i siseh Pu Van. Kha update cu ka nei lo le vei ah tuzan ah Pu Van nih a kan ṭhutpi i Pu Van cung zongah siseh a pa cung zongah lunglawmhnak te chim lo in ka um kho lo ka van chim ta la. Tuzan ah tlamtling tein BAG nan dirhnak kong na kan chimh. Burma Bill a chuahnak kong te hna na van kan chimh tikah cu hlan ah voi tam nawn voi hnih thum cu na chim nain tuzan bantukin ka rak fiang kho lo. I hi bantuk bu dirh timi ah hin kai telnak hi a tampi le a hei har khawh ning na van chim tikah ah tam tuk he upa a biapi tukmi pawl he nan i ton ning kong cun na pa ai tel rih ning pawl na van kan chim tikah Chinmi nih Laimi nih kan i naihmi ah cozah sinah siseh rian a ṭuan khomi kanmah he pehtlai in bu lian pipi sinah biatak tein rian a ṭuanmi cu CHRO le BAG hi kan i naihchunmi hna pahnih hi nan si rih tiin ka hmuh. Nan cungah kai lawm taktak si. Cun na pa kum 80 le kum riat a si cangmi anih cu thlarau lei in Lairam ah kan siangbawi a si. Siangbawi a sinak zeitik hmanh ah a lo kho lo. A tartoi ah miphun dothlennak ah hi tluk bak in amah bak ai pe i amah bak ai thawh i a herhnak paoh ah a kalmi hi na pa hi kan Laimi kan Chinmi phun chung dihlak zong ah siseh Kawlram chung lak zong ah siseh tar dawh in ai dawh. Dawh tuk in a tar. Dawh tuk in vawlei zong hi a kaltak te lai ti ka zumh i na pa hi vung ka chimh piak te na pa cungah hin kai lawm tuk. A keimah lawmh te hna cu ti awk in a um ko nain kai lawm tuk ve le mu. Hi bantuk minung Pathian nih a rak kan pekmi cungah Pathian cung kan i lawm i na pa cungah hin kan i lawm tuk ti kha tuzan ah nangmah sin te ah mu na pa cungah kai lawmhnak ka van langhter. Cun nangmah cung zongah kai lawm tuk ti kha khate kha ka van langhter khawh siseh aw Pu Mawi kai lawm e. A ṭha tuk, a ṭha tuk Pu Van. Lawm tuk Pu Van, lawm tuk. A ṭha tuk. Ya yang tuzan hi arfi kan rel lai maw kan i chiah lai dah? An ni khatnak si le ka van rel ko la aw. Oh. Si arfi na rel dih in Pu Van kha Pu Van Lian Kio kha nangmah kha na siaherh bia donghnak mipi sinah biacah siaherhmi donghnak biachimnak caan van in pek lai le cucun thlacamnak zong kha nangmah nih a donghnak kan tuahpiak te ko law kan caan kan donghter lai takhan kan program kha thaizan lei tu kan peh ṭhan te lai le caan kan neih tik tu ah kan van in auh ṭhan te lai ar nuam ngaingai a nuam ngaingai ṭha tuk. Kha yang yang nangmah. Te a kan i lawm zan fatin tein arfi nun rak kan pek lengmang ca kan i lawm tuk timi kha van chim hmasa ka duh. Le tu zan a kan pemi minung pahnih tein si le a Chantin Hmung aw pathum an van si. Chantin Hmung hi a kan pe peng tu si. Chantin Hmung sinin 1999 Bualtak Par sinin thongkhat Ben Lian Lian timi sin 50 mah vel tu kan zaten zapei bang piak hna usih. Thaizan zong rak kan pe ṭhan u law ni lawm. Si atu bak kha hika hi Pu Van Lian Kio nih khan dollar 500 bak a van rawn hi. Wow, kan i lawm tuk ee, kan i lawm tuk ee. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Lawm taktak a hung ṭhut ah hin a hung ṭhut paoh ah hin hmai zong khah si lo. Hi vialte ti le nan ṭuan pin ah hin ceilak ceilak in hi atum a tlang bak khin thazaang a van chuah peng tawn mau rong ah hin thu sawn thu bal lo. Tu bantuk peng hi si kan i lawm tuk. Nai zong ah khan ka hin a pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih khan dawr 300 he a hung zoom a hung ṭhu cang le an pa fan biatak tein tu hi kan miphun kan ram dothlennak ca hin atu thlacamnak hi siseh atu an cawlcanghnak vialte Pathian zong thluachuah pek hna an rianṭuan mi an hmual nei ngai in an nih le nang tampi an nei cang thazaang tampi nan van chuahmi cungah khan a sunglawi tuk kan i lawm tuk ti kha kut van bia ta rih ko hna usih. Kan i lawm tuk. Pu Van na chim lai tiah Burma Bill kong kha hmuh khawh tha kan hmu kho te lai maw timi kha van kan tenh piak ta te aw. Ole ole. Tu cu in December cu funding kha a ra lai tiah kha kan ruah. Tu tiang ah cun Senator zong nih khan Senator Young kan ton cang i ka support lai a ti i midang zong Senator Rubio Florida zong nih a ti ko cun Kentucky te hna zong nih an ti. So hopeful so we are very hopeful a ṭha ko lai ti cu kan ruah. Cun a donghnak deuh lo pakhat ka chimh duhmi cu tu kan Malaysia siseh ma cun a hlei in Thailand kan kal tikah khin ram chung i ummi KIA te hna KNU te hna kha Dr. Medley kha an rak ton an upa nih khan an rak ton hna i an chimhmi cu khi a hlan ah khin nan ti US US zong ah khin a hlan ah khin khi kanmah ciar khan kan rak try. Kachin nih khan rak try, Karen nih zong khan rak try, ma cun Laimi nih zong nan try ko lai ti. Natein hi bantuk Burma Advocacy Group ti in nan kan fun tikah an ti anmah nih khin ti. Khi hmual zeitluk an ngei ti khi kan rak theih fiang tiah an ti i mah kha lawmhnak zong kha Dr. Medley sinah khan pakhat hnu pakhat an chim. Khi ka ti bantuk khan Kachin Baptist Convention te hna cu an EC an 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 an, an upa pakhat cu khi tlaihnak kha khi wanted a si tikah khan a tanglei in ka kal hau i ti ni zeizat an rau ti ni hra ka rau an GS kha. Khi mati khan EC te hna kha mati khan Bangkok ah an tuah an KMSS te hna kha long term planning kha an dihlak in an upa dihlak in Bangkok an ra dih. Te hna kha si tikah khin kan hmuh fiangmi cu pakhat cu Pathian in kan hruai ti cu a fiang. Pakhat pahnihnak ah mati bantuk khin Kachin, Karen, Karenni, Laimi kan kan fun timi khi Burma Advocacy Group lawng hi US ah si. Cun NUG te hna nih khin zarh fatin te khi ka rak rau law rak rau ti khin an meeting ngan pipi te hna khin a sawm zungzal si. E, ka ti duh ka ti duh mi cu kan nih Laimi chungah khin bianabia kan kan hmuh fiangmi Malay te hna kan hmuh fiangmi cu education te hna khin kan i fun kho tin khin kan ruah. Syllabus ne na a khat teacher training te hna a khat ti bantuk kha si cun mah te kan fun khawhnak ah zong khin i fun zuam ve seh law ti khi si ti khi ti khi kei ka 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 thin te cu si kei ka ruah zungzal deuhmi cu Chin Unity hi si ko kan tuah kho ko lai ti khi ka ruah zungzal mi si. Cun tu Northwest te hna zong India border te hna zong kha kan u le nau kan fale kan dihlak in khan na tha bang hlah u law khi zeitin sima Pathian nih lam kan hruai ko lai i humanitarian te hna zong kha rak phan khawh ding in kan zuam chinchin ko lai ti kha zong kha kong chim duh i kan ralkap te hna ma cun ral hrang a te hna inn leng i riahmi ten dihlak in tha ba loin rak ṭang hrih ko u. Hika lei zongah khan kan ti khawh te kan kan ṭang ko. Thla kan in campiak ko ti kha zong kha ka vun chim duh. Cun vaurawng kan in kan lawm taktak. Nanmah nan nih hi tikhin upa tlak nan si kan in hmuh tikah khan kan i lawm tuk. E siseh mah lawng kha. Kan i lawm tuk hringhran. Siahcun nangmah nih a donghnak thla kan campiak ko law. Ole, ole. Kan caan kan donghter ko. Okay. Cungnung bik Bawipa kan Pathian nan he lungthu kan lo sim nan thianghlim in coter lungawi thatho zatin lam in hruai hi tawk a hlei ce in America ummi tawk i i khuathar kan te kan te khuaṭhangso ram ṭhangso i ummi pawl hmuahhmuah nangin duhsaknak tumpi in nei tumtak tumtak saknak tumpi in nei ti kan ruat. A hlei in hi kan hitawk kan umnak sin nangin kan mipi pawl le kan fale pawl kan u le nau kan nu le pa harsa a tongmi khi ral ral a tlanmi pawl hmuahhmuah hen ah kan hngilh lo i cuticun anmah hrangah thu kan ruat thei i kanmah hi tawk i nuam le hnangam kan um lai fangah dang tampi cu haral zet in le thin nuam lo zet thin bang zet in sia zet in um ti kan theih ringring theinak dingah khal kan min hruai hram ko. Kan hnaṭuannak ah Bawipa Pathian nung pakhat hnu pakhat family pawl kan take care nak siseh ramhrang kan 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 cangvainak ah siseh dang hrang kan ruahnak pawl hmuahhmuah na hna kan apsal hlei hi tawk hi vaurong upa le pawl an umnak ah an ṭuannak ah an nu le fale pawl an siseh an hnaṭuannak pawl hmuahhmuah siseh nang in kum umpi hram in cuticun Bawipa Pathian nangmah in thangṭha nangmah i duhdawtnak le nangmah i ṭhangsonak pawl hmuahhmuah kan lut theinak dingah le cuticun ṭha na ti si le nikhat kanmah Laitlang lawng si loin Kawlram zate an farewell remarks si tla kan ngah theinak dingah lungawi ai pawng ten nangmah thu nangmah na biakinn thianghlim chungah kan kan khawm sal thei cucun Laitlang thinnuam zetin nangmah thangṭhatnak sunglawnak ram a si theinak ding kha umpi hram ko tiah kan lo ngen. A ra dingmi thaisun tipsun hmaithla na hnenah kan lo ap. A thok sin a cem tiang nangmah in duhdawtnak in lam in hruai ti kan zum. A ra nangmah hnenah kan taksa le kan ruahnak pawng kan thlen kan ap sal. Lungawi thu simin na Fapa Bawi Jesuh Khrih min kan lo bil kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm. Lawm tuk. Lawm. Bye bye tuah na sulu mu. Bye bye. Hello, sisaka bye bye. Zapi thai zan ah kan i tong hna lai.